minu jaoks on Raivo Kortsnik üks huvitavamaid selliseid sürrealiste nii-öelda nõukogude ajast. Ja kindlasti väga hea maalikunstnik. Et väga erinevaid stiile on viljelnud ja kõike seda ülima professionaalsusega, et alates 50-ndatest, kui oskas mõne pintslitõmbega anda edasi selliseid rahulike ja vahvaid rõõmsaid kalureid, kuni siis erinevad kunstistiilid sürrealismini välja siin 80-ndate lõpupool. Minu jaoks on Raivo Kortsnik eelkõige minu isa, aga nüüd tema loomingust, kuna ta suri ajal, kui ma olin üsna noor, et see osa, mis ma tema loomingust näinud olen, mis ma teadsin, vähemalt esialgu, on enam vähem see sama, mis on kunsti muuseumides väljas ja ma teadsin, et ta tegi pigem sellist karmimat stiili ja alles viimastel aastatel, kui ma olen hakanud korrastama kunsti kogu, mis meil kodus on, et siis sealt on hakanud välja tulema hoopis teist stiili, palju sellised huvitavamad ja elavamad teosed, mis on tõesti, mis on segu sürrealismist, seal on kindlasti sellised kubismi mõjutusi juures ja ma olin ka ise väga-väga üllatunud, et ma ei olnud kursis sellega, et kui lai ja haardeline tema looming oli. Minu teada osales alati kevadnäitustel, aga isikunäituseid tal tõepoolest eluajal praktiliselt ei olnudki. Et mis selle põhjus on? Seda tagantjärgi on raske öelda, aga eelkõige ma arvan ka, nii palju kui ma tean temast, ta oli üsna selline töökas inimene. Ta oli Eesti, see on siis Nõukogude Liidu, ERKIS. Kunstiinstituudis oli õppejõud, joonistusõppejõud, lisaks veel Tallinna ülikooli, see oli tollal või seda Tallinna pedagoogika instituudi vastuvõttu kursusel õppejõud, et ta tegeles mitme asjaga korraga ja siis hiljem, kui tal oli perekond veel ka ja väiksed lapsed, et tõenäoliselt lihtsalt võib-olla ei olnud seda aega, et näitusi korraldades ei olnud tema jaoks kõige olulisem. Ja tõepoolest aga inimesena ei olnud võib-olla selline, kes kõige keskmisem nii-öelda inimene, et ta tegeles võib-olla veidikene teistsugust asjadega, et ikka põranda all lõppis võitluskunsti, tegeles joogaga ja oli huvitatud üleüldse sellest, mis maailmas toimub. Lisaks meil olid ka sugulased, olid välismaal, olid Inglismaal ja Austraalias ja ka jällegi kõik see panida olukorda, kus ma arvan, et võib-olla tal oli ka selline, ütleme, meil perekonnas oli üleval pisikene selline võib-olla hirm tollase poliitilise olukorra tõttu. Raivo puhul nüüd oligi huvitav see, et kõigepealt esimeseks näituseks valmistades ma hakkasin läbi käima meie kunstikogu ja samamoodi uurima tema teoseid, mis on meil kunstimuuseumites, näiteks varasalvedes peidus. Ja nüüd neid teoseid läbi käies ma avastasin selle, et väga suur osa tema loomingust on täiesti tundmatu ja täiesti teadmata ja see on teadmata, et ta tegeles näiteks sürrealismiga. Ja sama avastuseni jõudis ka näiteks Kumu Eesti kunstimuuseum, et alles hiljuti lisasid nad Raivo teosed oma sürrealismi tuppa hoopiski, et varem oli teatud ja tuntud ta pigem kui selline karmistiili esindaja.